Notisya Nasyonal. May sakit sa utak, hindi dapat makalabas sa kulungan. Es el mga palabra de Presidente Duterte kontra con el pulis, quien niya mata con el mananay anak na Tarlac. Mas de mga detalles na report ni April Pantaleon Araneta. Isa lang itong klaseng pulis na to. May sakit ito sa utak, tupak, tarantado yung gago na yon. Di ba sinabi ko, you do it right, I'm with you. You do it wrong, and there will be hell to pay. Este el mga palabra ya larga si Presidente Rodrigo Duterte kontra con el un pulis, ya conoce como si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca, quien tira con los de vecinos mananay anak na Paniqui, Tarlac, donde mismo si Presidente Duterte asegun, ya sale espantado después de mirar con el viral video de matanza. Durante el weekly virtual address ni Presidente Duterte, ya se este acorda con el mga pulis para hacer con el de estos trabajo si cosa ta estipula na ley. Ang akin dito, ulitin ko, do your duty, enforce the law. Your actions must be in accordance with the law. You do not follow the law, magsalvage ka, magpatay ka dyan, then I'm sorry. That is not part of the agreement of how we should do our work. Momento pa este que hindi ele deja que puede escapar pa na ley, si Nuezca, y ya promete que ay enfrenta este con el consecuencia. Eh, ikulong ninyo yun. Huwag ninyo bitawan yung yawa na yan. Like to call the PNP. Be sure that he is detained. Ha? He should not be allowed to go out kasi serious offense yan. There's no bail. Si acorda del Domingo si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca ya tira con el de este vecinos mananay anak, ya conoce como si Canda Sonia Gregorio y si Frank Gregorio. Después tiene el caliente discusión afuera de estos mismo casa. Para na Frontera Nacional, April Pantaleon Araneta, Imidimo, Solid.